Ripengrang, good morning pilaknan, happy Sunday. Da·alde katcha bi·ani sal, an·chingni Isolni on·gimin Robibar sal ong·a. Uni gimin hai an·chingde da·alde Isolko gualgija. Pangnaba Isolko gualja angni ripengrang, anga ma·sia. Angan gualgenchim indiba angni ripeng pilakan Isolko gualgijagiparang ong·a. Uni gimin hai an·ching da·al salo Isolko gualgijan, an·ching Isolko olakkiram biapona re·e an·ching pilakan Isolko grongna, Isol baksa agangrikna, Isol baksa an·ching ku·monggrikaniko dakna ine angni ku·monggrikkanikoba, agananikoba, bi·aniko na·simang baksa ra·atpaa. Jakode an·chingde mande ong·e salantio gapko dake janggi tanggipasan ong·amo pilakan. Uni gimin hai an·ching pilakan giljachi re·chimna ine ia angni agananiko ianon bon·kamna namnika. Bye. Ripengrang, da·alde anga Nalbari ia train station iachiba Rabharanganma, Bororanganma Bible shooting ong·engamo, shoot ka·enga chingaba. Anga shoot ka·genide re·bajachim indiba Damas giljaona re·a, Mendipathar giljaona re·angachim indiba chingni Father dongja, Father dongjani a·sel chinga da·o Damas giljaona re·anga. Bilongen an·senga, bilongen mandeba bang·a, bilongen daka rikanirangba nambeamo. Uni gimin da·o chinga nokchina re·pilengachim no, angni babu ia, babu Nalbari station, train station-ko nina ine mingdina. Uni gimin da·o anga rimba·dila nakpile mande bang·a, rogiparang ki·sang mikkang rogiparang bang·a aro shoot ka·giparang bang·a, shoot ka·enga dakpile. Uni gimin angaba bang·a salrang ong·aha ru·utaha, video-rang tarie dongja. Uni gimin da·o anga video-rangko tarina ine mingna gisikko chanchiming kusi ong·e mingna da·o tariatenga. Rogiparang bang·amo. Chinga re·angjohai chide, re·pilaigenok ianoni bang·a iachiba mande rogiparang. Iachi hai inatgiparang bang·a, manderang roramenga. Rogiparang donga, ian vlog tarigenide chanchijachim, indiba maiko daken gisikrang an·sengja, indita jarang ong·aha angaba tarigija, uni gimin da·o tarina ine ming gisik ra·changani gimin angni babu rimbani gimin anga vlog-rangko, video-rangko tariatenga. Ia Nalbari station, da·ode an·chingni ia Mendi Nalbari re·gipa train-ara ge·gni ong·a, ge·sara Dimapur direct re·engana, Mendi to Dimapur aro ge·sara Guwahati mo. Nokbo ripengrang, anga iachikoba da·o ra·ata. Iachi Assamese Rabha film shooting ka·giparang donga. Ianona. Iachi Garo ong·ja, Assamese. Mija re·anggipa antio chingni angni mamatangrang shooting ka·ako nikema anga donggenkon ine chanchia da·o, uni gimin da·o re·bajachimna. Ia rona re·bagiparang cha·ani ra·pilenga, rona re·baenga. Chinga da·ode gita shooting ka·gipa gita baita disturb ka·jok. Re·pilagjok gitade. Gita re·aigen. Ba·ma re·bajok chinga. Iano Assamese Rabha shooting ka·giparang dongamo. Iani film shooting ka·enga. Gisik da·o makeup pera chinga niangjok da·ode. Neng·aha. Re·anga re·baa dake mingna. Bilongen neng·aia. A·brisa jokon iarangara. Ia da·o bisong makeup ka·enga. Chinga nijoha. Bilongo nokchongmai. Aro ua al·arimba. Al·arimba. Nibo ripengrang dakpile salraka, bilongen salrakenga, ia nibo, iachi shooting ka·enga. Da·o chinga re·pilaigenok, ia angni gari, re·pilaigenok nokchi bilongen salraka. Dakpile chakchikame dongna man·ja maina chingade aro rona re·bagipa ong·paja giljachi re·bagipasa. Chinga Damas giljaoni joljolsa ia Nalbari train station-o nappakangaia. An·senga bilongen mo, no dakpile film shooting ka·giparang donga, salantin donga gita dakaia da·ororode maina mikka wani somairang ong·jahajokona. Bia aganachim, da·ode karidi salrangsa somairangsa ong·ahajokona, uni gimin bilongen an·senga. Na·songba saobarang re·bana sikenchim ong·ode, re·bapachina Nalbari train station. Bye bye.